olacak? Burada. 8'den de değil mi? Burada mı dur demiştin? Bravo 8 hocam, evet. Hemen ben bir sorayım. Tamam, devam edelim. Şey geçti ya. Northern FM Maxi 300 on position Bravo 8. Taxi holding point 05, continue, Charlie, Foxtrot, Echo 1. Charlie Fox Echo 105, Maxi 300. Good morning, Qatari 483. Good morning. Qatari 483, request be on stage 11. Okay, ready, request back and start. Requesting in operation Hanjai Dispatch. Taxi 483, expect start of time 11. 204 anti-aliasing. 110 for anti-IC, startup time 1120, Qatari 483. Olympic 316, change 118, 375. Hepsi diyezin. KC 300, change 118, 375. 118 375 Maxi 300 Northern. Good night. Alton ready. Fully ready. Olympic 300 clear for line up and takeoff runway 05, 360 degrees 20 knots, airborne 127.1. Ya sahası biraz olmuş. Doğrusu ama abilerimiz yapıyor. Evet. Gerçekten yapıyor. İki taraftan diyezin yapıyor. Ben piste gidiyoruz. Söyledik ki. Taxi 302, you can now line up and take 05. Bu şey değil mi ya? 67 hocam. Ringler takmışlar. Kanat uçlarına takmış. Allah Allah. Before takeoff checklist. EFS. Master warning. Vehicle takeoff. AMEs. Transponder. TALA. Accelerator lights. Armed. Auto throttle. Will be. Auto brakes. Nice. Standby. Accelerator lights and auto throttle. Sektör temiz hocam. Taxi 300, runway 05, 360 degrees 20 knots, clear for takeoff, inşallah. Before takeoff checklist complete. Time check. Yumuşlar olsun. Hadi. Power setting. 100 knots. Check 3.
contact 12125. 12125 confirm. Affirm. 170 iyi günler olsun. Descent level 110. Level 110 cevap ver. Level 110. Ne Sinan ne? Evet. Taxi 300 iyi günler olsun. Climb flight. Correction climb altitude 9000 feet. Hocam flap speed. 1027 127 inişler diyorum. Stand by for altimeters.